warahmatulláhi wabarakátuhu. Iín óilde añárar Bónzala bozar Mangalagi cólagar manúic, ar dase Cuezar manúic. Bout beci duk hoctho tokolif fanor baade aijja ekká dai bolla taráttu mouka mille. Toi añára tounor maze e fathi goille goi. Etolla híkkattú fara háli bolla rasta mille, híkkar manúic de aicce. Cuezar manúic de aiye, ziín onora saibálla tarár ekká dua durus goríbolla, añárar mozlum maa boinaindor durboder hálotore onora saibálla, onorar hédmotor maze bidiyo diya zar. Toi macállah, onora dua goríba. Bibinno alata manúic, adi tata, rattá lain dóijje, yián óilde aijja fara. Óilde añárar Sumunir maze dol óiyaré manúic, añárar elakar dhedhor ziín asé, hítara de asé, taráre honna za foredde, hara gorí diya foredde, éilla éilla zar zar farar maze tará tará saik gorí di félan diya. Toi yián óilde añárar aijja fara. Yián tu asé, Aiyengkali gáñthottu onora aiyédde dekór, beca beci manúic ókkol aizar goi. Mendabilor hikká, ziín aiyédde rastattú, iín onora kéyal goille dekíba. Toi manúic aij foijjonto beca beci maincé bát faní lon no fadde éilla asé. Toi onora dua goríba hás gorí tarár lakká. Allaye añárar mamela beggúnore asanor sáte gorí de fán. Onora beggúnor hédmot gorí dua dorhás gorír. Toi beggún ehón rasta rasta, hote hote éilla mikká ói giyé. Baáre dua goríba, Allaye kobul gorouk. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Keén asó bái, gom asó né? Ó mor Rohingya báiyain. Houwa maincé aijja Bormalla, Bormar Arkanor musolmanolla boiyaré dua goijjó, boiyaré haindó. Kessúye TikTok loiyaré mocgul, ar kessúye Facebook loi mocgul. Ar ki hoódde, more ki hoiye, mor family de beggún America, Australia, Saudi Arab, Malaysia. More ki hoiye híine. Ó báiyain, America zaiyaré tuñí ziyán faiyó, hé decor maze táibolla. Híyan tuñí honó uggúa engineer de, uggúa tuñí honó pilot de, tuñí uggúa doctor de, honó tuáñre diyé de no. Híyan to Rohingyar lou besiyaré loiyó de. Arkanor zominor maze Rohingyar lou bácer de, hínolla buli tuñí faiyó de. Saiyó báiyain, forai no felaiyó. Din tuáñralla aiyér. Saudi Arab maze ek amal iyaré, cótor maze 90 maincé hoói udda no fare, Bormar maze ki ódde? Kiyólla maa bafe fuaindóre taalim híyan no de. Maa bafe híyan no de. Maa bafe yahá tak ki Rohingya hotá no hoibolla de mana gore, Arobi hoiyó. Ó bái, ó mor Saudi Arab maze táikko de báiyain, tuáñra ziyán ek ama faiyó, híyan Rohingyar lou besi faiyó de. Tuáñrare honó aijja Saudi Arobe, tuñí doctor de, engineer de, tuñí uggúa dhoóñr pilot de, hétolla diyé de no. Uçe Rohingyar lou ókkol bácer de, naf doijjar maze hínolla faiyó de. Saiyó, forai no felaiyó, aijjó thaim asé. Fuaindóre taalim do. Fuaindóre hoó, tuáñrar dada dadi, nana nani Bormat, añárar wasol Bormat, tarálla dua goijjó fañs ottó nomásor maze. Ó báiyain, Saudi Arab maze, kettalir maze, noya noya AC rumor maze boiyaré, fan hái hái kettali goródde báiyain. Saiyó, din tuáñralla asé. Aijja tará hañder, tuáñra añcór. En ekkán din tuáñralla aiyér, tará añcibó, tuáñra hañdiba. Forai no felaiyó. Malaysiar báiyain, ó báiyain, tuáñra e UN or card yián tuáñra hánnak faiyó de no? E Rohingyar lou besa giyale faiyó de. Forai no felaiyó. Ó báiyain, fañs ottó maze, fañs ottó nomásor maze tarálla dua goijjó. Fuain sáindóre taalim diyó. Tuáñrar asás forai no felaibólla hoiyó. Ó maiyafuain ókkol, duniyar tamacá beggún goródde, mobailot ai, TikTokot ai. Tuáñralla aiyér din yián, aijja Arkanor moidanor maze ziyán soler yián. Ó báiyain, uciyar ói zogói, aijjó thaim asé. Ó bazi ókkol, Mone goródde añár kiyé nái héçe, aññí de eçé cántit. Wallahil azim, din tuáñrallá aiyér, tuáñrallá aiyér. Entezar goró. Assalamu alaikum.